الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam, İslamiyet'in talimatlarına göre İslam dininde 2 bölüm vardır. Başka bir ifadeyle bu talimatlar bu talimatların 2 büyük amacı vardır. Bunlardan bir tanesi Allah Teala'yı tanımak, bilmek, onu sevmek, onu bilmek ve tamamen ona itaat etmektir. Bu şartlardan birisidir. Sevginin gerekliliği budur. İkincisi ise insanoğluna hizmet etmek ve bütün kabiliyetleri ve becerilerini bunun için harcamaktır. Kraldan en küçük kişiye göre herhangi bir menfaat gördüğünde öylesine muamele etmelidir ki böyle bir kişiye. Allah Teala bu nedenle Allah Teala ilk bu talimatları 2'ye ayırmıştır. Bunlardan bir tanesi Allah Teala'ya olan görevler, ikincisi insanlara olan görevler, üçüncüsü ise Allah Teala ibadetleri almak veya insanoğluna iyi davranmak, farklı dinlerden dolayı kişilere eziyet vermek doğru değildir. Birçok ifadeler bulunmaktadır ki biz bütün bunları dikkatlerimizi ve sorumluluklarımızı çekmektedir. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bize kendi kitabında Malfuzat adlı konuşmalarında bunlardan bahsetmiştir. Bu talimatlar Allah Teala'ya olan sorumluluklar ve insanoğluna olan sorumluluklar burada anlatılmıştır. Bugünün dünyasının buna ihtiyacı vardır. Bu talimatları dünya insanlarına tanıtmamız gerekir ve böyle yaptığımızda insanlar hayret etmektedirler. Bizler daha bu talimatların detaylarına gittiğimizde ve onları detaylı olarak açıkladığımızda, bu insanlara bildirdiğimizde onların, bu dinleyicilerin öylesine hayret ettiklerini görürsünüz ki bu daha da fazladır. Normal olarak Müslüman olmayan dünyada İslamiyet'i Müslüman olmayanlardan duymuşlardır ve ancak İslam terörizm dini olarak aşırıcılık ve hakları ellerinden alan, diğer insanların haklarını elden alan bir dindir diye duymuşlardır. Onların tartışmaları bu diğer Müslümanların davranışlarıyla desteklemektedir. Ne yazık ki bazı Müslümanlar İslam adına bunu yapmaktadırlar. Yine söylediğim gibi İslamiyet'in gerçekliği Kur'an-ı Kerim'den ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil örneğinden ortaya konulduğunda ve ayrıca Hülefai Raşidin'in örneklerinden ortaya koyduğumuzda ve gerçek müminlerin davranışlarından ortaya koyduğumuzda gerçek onlara aşikar olur. Bu söylendiği gibi bu talimatlar, İslam talimatları uygulamak için bu çağda Allahü Teala Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir ve Ahmediye cemaati bunu yaymakta ve elinden geldiği kadar bu talimatlara uymaya çalışmaktadır. Dünyanın dikkatleri Ahmediye cemaatine çekilmiştir. Gördüm diyor huzur. En korkunç düşmanlar bile İslamiyet'in talimatları
en iyi şekilde onlara tanıtıldığında, bu talimatlar onlara söylendiğinde, uygulamalı olarak bunları da destekleyince çok büyük bir etki yapmaktadır insanlar üzerinde. Daha detaylara girmeden bu talimatlarla ilgili olarak geçenlerde birkaç gün önce Ahmediye Cemaati İrlanda'da ilk resmi olarak cami inşaatı açıldı. İnşa edilen cami açıldı. Siz benim hutbemi duydunuz. Ayrıca resepsiyon vardı gayrimüslimlerle ilgili olarak ve bunlar yayınlandı. Bunu dinlemişsiniz. Bu İslam'ın talimatlarıyla ilgili olarak birkaç noktadan bahsettim. Normal olarak Müslüman olmayanların önünde daima bu yolla konuşurum ben ve normal olarak onların üzerinde çok etki bırakır. Galway'de, İrlanda'da Müslüman olmayanlar, oraya gelenlerin dışında ayrıca gazetecilerle mülakat vardı. Siyasetçiler ve okumuş insanlar ve İslam'ın talimatlarıyla ilgili olarak birçok şeylerden bahsettim ve onlar etkilendiler bundan. Açıkça belirttiklerine göre bu İrlandalıların iyi vasıflarıdır. Olumlu veya olumsuz düşüncelerini açıkça söylerler. Eğer hoşlanmadıkları bir şey varsa sessiz kalmazlar veya gereksiz olarak övmezler. Bugün bu ziyaretle ilgili olarak belli bir takım şeylerden bahsedeceğim ve ayrıca bu insanların bunları dinleyerek daha sonra okuyarak da kalplerimiz bütün Allah-u Teala'yı övmeye çekilmiştir. Nasıl Allah-u Teala bir fırsat yaratmıştır Ahmediye Cemaati'ni tanıtmak için ve İslamiyet'in gerçek talimatlarını yaymak için bize fırsat vermiştir. İrlanda'da oraya vardığımda ilk günden itibaren Ahmediye Cemaati toplantı düzenlemişti parlamento ve konuşmacılarla ilgili olarak. Onlarla karşılaştım ve bu çok iyi bir atmosferde yapıldı. İrlanda parlamentosunun konuşmacısıyla veya temsilcisiyle karşılaştım. O son derece dikkatli, açık kalpli bir insan ve nezaketli kişi ve adaletin şartlarına destekleyen kişidir. O Ahmediye Cemaati ile ilgili olarak biraz bilgim var ve daima cemaatin faaliyetlerini ve hizmetlerine değer veririm. Cemaat küçük olmasına rağmen çok faaliyet gösteren aktif bir cemaattir Allah Teala'nın izniyle. Kendi referanslarıyla şöyle dedi: ben Afrika'ya, Ruanda'ya belli problemlerden dolayı oraya gittim dedi ve her neyse bunlardan bahsetti. Ahmediye Cemaati'nin Afrika'daki hizmetleriyle ilgili olarak okulları ve hastaneleri nasıl işlettiğimizi, insanlara su verdiğimizi ve diğer insancıl işleri yaptığımız, herhangi bir ayrım yapmaksızın veya din ve millet ayrımı yapmaksızın yapılmaktadır deyince o son derece hayret etti. Ben ona bizim okullarımızda dini talimatlar öğretmekteyiz fakat orada özgürlük vardır ve insanların özgürlüğü vardır. Öğrenciler bütün dinlerden gelmektedirler ve istedikleri gibi kendi dinlerini hangi dili istemişlerse onları okumaktadırlar dedim. Bunu dinledikten sonra konuşmacı son derece hayret etti. Çünkü Hristiyan okullarda zorla sadece Hristiyanlığı öğretmektedirler ve sadece İncil'i öğretmektedirler ve İncil'in talimatları zorla Müslümanlar da orada öğrenmektedir. Müslüman öğrenciler de orada öğrenmektedir. Bu özgürlük bizim tarafımızdan onlara verildiğini söyleyince çok hayret ettiler. Ve ayrıca terörizmle ilgili olarak bazı yerlerde Hristiyanlar da
adaletsizlik yapmaktadırlar farklı yerlerde. Fakat hiçbir şekilde Hristiyanlığı ayıplamazlar. İşte farklılık budur dedi. Ve Müslümanlardan ön yargılı kişiler Müslümanlarla ilgili olarak fikirlerini söylemişlerdir. Eğer bir Hristiyanlıktan bir hata yapılmışsa onlar hemen ayıplanırlar. Fakat Müslümanlar bunu yaparlarsa hemen İslamiyet'i çamur atmaya başlarlar. Bu onun fikriydi ve bu nedenle bu noktada aynı fikirde olmuştu ve 20 parlamentör geldi benimle karşılaşmak ve tanışmak üzere. Parlamento üyeleri Amen King beni o toplantıda tanıştırdı ve ayrıca cemaati övdü. Çünkü o Ahmediye cemaatinin eski arkadaşıydı ve cemaati bilmekteydi. Ayrıca toplantıda sorular da soruldu. Buna cevap olarak ben onlara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği habere göre vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişi söz konusuydu ve onlara her şeyi ortaya koydum ve orada bazı şeylerden de bahsettim. Bu politikacılar belki bizler Ahmediye cemaati onları diğer Müslümanlardan ayırmak istediğimizi veya eğer bir fırsat varsa onlarla diyalogumuz yoktur diye düşündüler. Bir kişi izler herhangi bir fırsat var mıdır Ahmedi olmayanlar veya Ahmedi olmayan din bilgileri veya liderlerle cemaate karşı gelenlerle beraberce oturup konuşur musunuz? Huzur, ben onlara dedim ki biz daima hazırız. Fakat böyle bir platform hazırlarsanız biz oraya gitmeye hazırız. Eminim ki bu insanlar gelmeyecektir. Bir program vardı geçenlerde BBC'de. Bizim gençlerimiz, cemaatin üyeleri oraya gitmeye davet edildiler. Sizin düşüncelerinizi dinleyeceğiz dediler. Bir Ahmedi olmayan da oraya davet edilmişti. Bir Ahmedi'nin geldiğini öğrenince hemen reddettiler. İşte onlar bilmekteydirler. Öyle bilgileri çok kesin olarak bilmemektedirler. Ne bilgileri varsa yanlışa dayanmaktadır. Hanımların özgürlüğüyle ilgili olarak orada açıklamada bulunuldu ve tatminkar olarak açıklamada bulunuldu. Sekterizmle ilgili olarak belli ayrıcalıklar açıklandı. Niçin onlar ayrılmışlardır? Hristiyanlar, Museviler de bölünmüşlerdir. Müslümanlar da bölünmüşlerdir. Bu önceden haber verilmiştir. İslam'da da olacaktır. Onun içindir ki Ahmediye cemaatinin başlaması da buydu. Çünkü Ahmediye cemaati onları bir araya getirecektir ve Ahmediye cemaatinin yaptığı görev de budur. Bütün bunlar onları çok etkiledi ve bazı insanlar Galway'de resepsiyona geldiler ve 100'den fazla misafir vardı. Parlamentodan 5 üye ve 2 senatör vardı ve Galway'in polis müdürü vardı. Ayrıca Bishop'ın temsilcisi, belediye başkanı, doktorlar, mühendisler, farklı insanlar toplumdan vardı. Çok iyi bir atmosferde bu resepsiyonda. John Robert, politikacılardan birisi şöyle dedi. Bu fonksiyondan sonra bugünkü toplantı beni yüceltti. Mesih'in hitabı beni çok etkiledi. İslam'la ilgili olarak benim görüşüm bugün tamamen değişti. Ve öyle dedi. Arkadaşlarımdan birisi Suudi Arabistan'da yaşamaktadır. Onun bana İslam'la ilgili olarak söylediği şeyleri tamamen duyduklarım bunun tam karşısıdır. Burada İslamiyet'in güzelliğini gördüm. Bütün söylediklerinizi dinledikten sonra İslamiyet'in gerçekten barış dini ve sevgi dini olduğunu öğrendim.
ve başka insanlar için iyi duygu beslenen bir dindir. Galway'in belediye başkanı farklı dinlere bağlı olanlarla ilgili olarak şöyle diyor. Onları, bütün bu insanları, farklı dinlerle ilgili olanları bir araya getirmek son derece mutluluktur. Özellikle İrlanda'da ve Galway İslam Ahmediyeti hoş geldin demektedir ve İslamiyeti güzelliğidir bu. Muhalifler, Müslüman olmayanlar ve Hristiyanlar bundan memnun olmuşlardır. Parlamento üyesi Michael Peck şöyle dedi. Bu son derece güzel bir konuşmaydı duyduğumuz. Benim mesajımla ilgili olarak sevgiden ve barıştan dolayı bu mesaj çok cesaret vericidir ve bu da orada barışın mesajında ne kadar büyük güç olduğu ortaya konulmuştur. Başka bir misafir şöyle dedi. Ben barış ve sevgi mesajından son derece etkilendim. Başka insanlara bu mesajı ileteceğim dedi. Başka bir misafir Detri Mekana İnsanların beraberce bir araya gelmesini gördüğümde son derece memnun oldum. Allah-u Teala bu toplantıları karşılıklı insanlar arasındaki uyumu tesis etmesini sağlasın ve böylece insanlar hayatlarını nasıl olumlu değerlere saygı gösterdiğini anlasınlar. İşte Ahmediye cemaatinin olumlu tanıtımıdır ve İslam'ın talimatlarının tanıtımıdır. Diğer insanların da dikkatleri bu talimatlara çekilmiştir. Başka bir misafir şöyle dedi. Hiç şüphesiz insanlar son derece İslam'dan korkmaktadırlar. Fakat bugünkü toplantıda bize sevgi mesajı verildi ve zamanın halifesi İslam'ın talimatları, yani sevgi ve barıştan bahsetti ve bugünkü toplantıdan biz bunları son derece derinlemesine öğrendik. Deniyet Klein adlı başka bir misafir şöyle dedi. Benim konuşmamla ilgili olarak o çok önemli bir noktadan bahsetti ve her kişi, halifenin hitabını dinleyen herkes bundan etkilendi. Bu da iyi bir şeydir. Halife Müslüman dünyasının tezatlarından bahsetti bugün ve başka bir kişi İslam'ın talimatlarından etkilendiğini söyledi ve bu konuşma son derece hikmet doluydu ve kalplere dokunuyordu. Kalpleri etkiliyordu. Bir hanım misafir buradaki barış mesajı ve cihat mesajından son derece etkilendim. Caminin ismi toplumda uyumu sağlamaktadır ve ben burada yeni bir İslamiyeti, yeni bir anlayışını anladım. Galway'nin County Deputy konuşmacısı keşke bu mesaj bütün dünyada yankılansa ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek temsilcisi haline geliniz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Hristiyanlar böylece daha saygı gösterecekler ve dua ediyorum ki bu mesaj bütün dünyada yayılsın. Bir hanım misafir yine şöyle dedi. Onun eğitimi Dublin eğitimden Meryem Camisi'nin isminden son derece etkilendim. Hazreti Meryem'in makamının ne olduğunu anladım ve Kur'an-ı Kerim
nasıl ondan bahsetmektedir. Bu çok çekici bir noktadır ve bütün Hristiyanlara daima İslamiyet'in aleyhinde konuşanlara bundan bahsetmelidirler. İslam'ı fazla bilmiyorum ama halifenin konuşmasını duyduğumda İslam'la ilgili olarak çok iyi bir fikir edindim. Bir gazeteci hanım Mrs. Bertha şöyle diyor: bugünden daha önce İslam'la ilgili olarak hiçbir fikrim yoktu. Bütün günümü Mescid Meryem'de geçirdim. Halifenin cuma hutbesini ve hitaplarını dinledim ve şöyle bir sonuca vardım: İslam barış mesajıdır. İslam barış dinidir ve kendi gözlerimle bunları gördüm. Ahmedilerin ne güzel davranışları vardır. Bunlar iyi ahlaktır ve iyi örnektir ve onlar insanları etkiler. Bir İrlandalı hanım, İslam'la ilgili olarak fazla bilmiyordum. Fakat bildiğim tek şey gördüğümüz, haberlerde duyduğumuz terörist saldırılar ve öldürmeler. Fakat halifenin söylediği şeyler tamamen farklıdır. Bu sevgi ve saygı, barış mesajıdır. Bir misafir, konsulör şöyle diyor: buraya gelmeden önce Hristiyanlar ve Müslümanlar birbirine benzemektedirler. Medyada duyduğumuz gibi Müslümanlar teröristtirler ve orada adaletsizlik yapmaktadırlar. Fakat halifenin konuşmasını duyduğumda son derece etkilendim. Özellikle barış mesajı, motoyu herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin motosu beni çok etkiledi. Hiç şüphesiz Ahmediye cemaati buna uymakta ve ne söylüyorlarsa ona uygulamaktadırlar. Bu mesaj çok etkilidir ve dünyanın buna ihtiyacı vardır. Sadece bir cemaat vardır ki o mesajı, barış mesajını yaymaktadırlar. Bütün bunları duyduğumuzda mutlu olmayalım. Sadece sorumluluk da gittikçe artmalıdır diyor huzur. Hanım konsolor şöyle dedi: fikrime göre bu toplantıya geldiğimizde herkes bir derece hayret etti. Halife bu noktalarda bahsettiğinde bazı insanlar vardır. Belki tehlike vardır bu insanlardan dolayı. Belki de korku duymuşlardır deyince herkes bundan memnun oldu ve tatminkarlıkla halifeyi dinlediler. Bir gazeteci şöyle dedi: bu halifenin hitabı, bunu duyduğunda kişi kesin olarak Ahmediyet ve İslam'dan bahsetmiştir ve bazı aşırıcılar bu düşünceleri değişmiştirler. Bu İslamiyet'in talimatları, sevgi ve saygı, barış mesajları son derece güçlü bir konuşmadır ve beni son derece etkiledi ve son derece bundan etkilendim. Ben cemaati 11 fonksiyonuna katıldım ve karşılıklı dinler toplantısı yaptılar. Onların düşünceleri, sadece insanlar bunu göstermek istiyorlardı. İnsanları devamlı olarak ve kendi gözlerimle gördüm. Onlar söyledikleri şeyleri neyi tebliğ ediyorlarsa onları yapmaktadırlar. Yine bir kişi Millet Meclisi'nden ilk önce teşekkür etti ve ondan sonra çevremde birçok kişiyi bilmekteyim. Onlar hem yerel seviyede bütün Ahmediler çok faaliyet göstermektedirler. Toplumumuzda önemli bir yerleri vardır. Hanımların organizasyonu da bizlere yardım etmektedirler. İnsani yardımlarda bulunmaktadırlar. Bütün bu organizasyonlar böylece cemaatin tanıtımı bu şekilde insani yardımlarla yapılmalı ve böylece onlara tebliğ etme şansını da bulursunuz. Polis, Galway County'nin polis müdürü şöyle diyor:
Bu toplantıya gelmek benim için çok önemlidir. Ben çok iyi bilmekteyim ki İslam Ahmediye cemaatinin İslam'ı terörize inanmaz. Terörizme inanmaz. Onlar daima başka insanlara tolerans etmemizi isterler. Ahmediye cemaati bu camiye Meryem Camisi ismini vermiştir. Ve şöyle diyor, ben son derece mutlu oldum Galway'i bu amaçla seçtiğiniz için ve polis müdürü olarak cemaatin üyelerine kesin olarak söylüyorum ki bizler sizi koruyacağız ve insanlara ilettiğiniz mesajlarınızı koruyacağız. Pakistan'da ve diğer ülkelerde camilere saldırılmaktadır. Onlara birçok paraya mal olmaktadır ve bunlar İslamiyet'in adına yapılmaktadır. Hristiyan dünyasında bundan gurur duymaktadırlar. Ve sizler bizim şehrimizi cami açmak için, cami inşaat etmek için seçtiniz diye gurur duymaktadırlar ve herkesin kendi ibadetlerini yapmaya hakkı vardır derler. Endonezya'da, Pakistan'da, başka yerlerde polislerin gözleri önünde terörizm yapılmaktadır ve bu Hristiyan ülkelerde polisler bizler size her türlü korumacılığı vereceğiz ve elimizden geldiği kadar sizi koruyacağız demektedirler. Bu ahlaki değerler, İslami değerlerdir ve bu insanlar bunları edinmişlerdir ve Müslümanların çoğunluğu bunları unutmaktadır. Yine bir misafir Emin sahip siyasetçi 1989'da senatör olarak seçilmişti ve o 2000'den 2010 yılına kadar bakandı. Sosyal korumacılıkla ilgili olarak 2010'da atama yapıldı. Ben 2010 yılında bu caminin temel atma törenine katıldım. Bugün bu caminin tamamlanmasından dolayı son derece mutluyum dedi. Ve bu cemaatinin sevgi ve saygı talimatlarından son derece etkilendim. Cemaat yüce ahlaki değerlere göre çalışmaktadır. Dini faaliyetler yapılmaktadır ve insanları bir araya getirmektedirler. Ben bu gayretlerden son derece etkilendim. Mr. Fenter bir şirketin sahibi, orada çalışıyordu. Ses sistemiyle ilgili olarak beni namaz kılarken ve hitap ederken gördü. Ben Katolik'im, kiliseye giderim. Ben buraya geldiğimde burada değişiklikler, bende bir değişiklik olmaktadır. Ben barış hissetmekteyim. Allah-u Teala'yı bulamadım kilisede. Ben halifeyi namaz kılarken görünce orada Allah-u Teala'yı buldum. Ben de halife ile beraber secde ettim. Ben duaların sözlerini bilmiyorum ama bu davranışlarla secdeye gittiğimde sizin insanlarınız için son derece dua ettim dedi. Yine yayıncılık vasıtasıyla birçok mesaj iletildi, işler yapıldı, haberler basıldı, yayınlandı. Benim hutbeyi verirken resmimi gördüler ve ülke kanalında 5 milyona yakın kişi ve bütün herkes seyretti. RT radyo kanalında da
Sky'da da bu bulunmaktadır, televizyonda, fakat radyoda, oradaki radyoda bu programı dinleyenler 1 milyondan fazladır. Cuma hutbesinde kaydettiler ve benimle mülakat yaptılar ve bütün hepsini herhangi bir değişiklik yapmaksızın her şeyi gösterdiler. Bu RT kanalında bir raportör benimle beraber mülakat yaptı. İslam'la ilgili olarak soru sordu ve sizin İslam'ı herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin sloganında bu dünyada ne yaptınız? Bunda dünyada olanlar sizi rahatsız etmemekte midir? Ben onlara İslam başkalarının haklarını ellerinden almayı, herhangi bir kişiye karşı kötü davranmamayı söyler. Biz İslamiyet'in gerçek talimatlarına uymaktayız ve bu temele dayanarak bizim motomuz vardır. Herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin. Bu talimatlara göre bizler davranmaktayız ve Allah Teala tek bir Allah'tır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun peygamberidir. Ve Allah Teala alemlerin Rabbidir ve o her şeyi verendir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak rahmetüllül alemin, bütün alemler için rahmettir. Allah Teala tek olduğunda ve bütün evrene desteklediğinde ve sağladığında, bütün bir peygamber bütün evreni rahmet olarak gelmişse, İslamiyet'in herhangi bir talimatında başkalarının haklarını ellerine geçirmek nasıl olur, mümkün olabilir? İşte İslamiyet'in talimatı, herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin talimatı buradan kaynaklanmaktadır deyince çok etkilendir. Başkalarında ilgili olarak ISIS, Taliban'la ilgili olarak sorular sordular. Ondan sonra dünya ile ilgili olarak ne söylüyorsunuz? Ben dünya karışıklıklarla ilgili olarak problemlerle olgular gruplanmaktadır. Bu İslam ülkesi veya Avrupa ülkelerle, İslami ülkelerle ilgili değildir. Avrupa ülkesinde de bu karışıklık burada artmaktadırlar ve insanlar sabır göstermemektedirler. Barışın tesisi tam olarak yapılmamaktadır ve büyük tahribat olacaktır ve bu kontrolün dışına çıkacaktır ve bu da 3. Dünya Savaşı'nın başlangıcı olacaktır. Bununla ilgili olarak kendi haberlerinde bundan bahsettiler. Onlar ayrıca missionary in charge ve Amir Sahap'la da mülakat yaptılar ve bunları gösterdiler Galway'de. 150 kişi Irish Time adlı gazetede de 29 Eylül'de orada haberler yazıldı. Hemen hemen 1/3 ve benim fotoğrafım ve caminin fotoğrafı vardı. Bununla beraber haberleri de verdiler. Bazı noktalar mülakatla ilgili olarak o rapora, o habere de dahil edildi. 187.000 kişi bunu okudu. İnternette birçok kişi bu gazeteyi, bu olayları izlediler. Benimle mülakat yaptıklarında Ahmediye niçin kuruldu? Sizinle diğer Müslümanlar arasında ne fark vardır diye sordular. Gerçek farklılık Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e göre zaman gelecek. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem gelecektir ve camilerin, Müslümanların camileri insanlarla dolu olmasına rağmen hiç şüphesiz onlar hidayetten yoksun olacaklardır dedim onlara. Ve bütün talimatlar, yine belirttiğim talimatlarla ilgili, bahsettiğim talimatlarla ilgili
bunlar sadece bunlarla kalmayıp hilafet bazı insanların söylemesiyle hilafet kurulmaz. Fakat Allah Teala bir alamet belirtmiştir. Daha önceden bir belirtiliği ortaya koymuştur. Bunlardan bir tanesi güneş ve ay tutulmasıdır. Bütün onlara bunlar açıklayınca onları not ettiler veya belki bunlardan bazılarından bahsetmiş olabilirler. Bunun gibi camilerin özgürlüğü korunmasıyla ilgili olarak birçok şeyler bahsedildi. Kısacası diyor huzur, medyada olsun, televizyonda, radyoda, gazetelerde çok iyi bir tanıtım yapıldı ve bütün ülkede gazeteler yayıldı ve İslamiyet'in ve Ahmediyet'in tanıtımı yapıldı. Bizler bir yerde cami açtığımızda, inşa ettiğimizde Allah Teala'nın lütfuyla bu İslamiyet'in gerçek talimatlarını yayma fırsatı verir bize. Bu da Allah Teala'nın bir lütfudur. O benim turumu da nimetlendirdi. Bütün gayretler, nimetler, tanıtımlar ve birçok fırsatlar Allah Teala'nın sözüne göredir ve vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e verdiği sözden dolayıdır. Bizim gayretlerimiz son derece mütevazi gayretlerdir ve Allah Teala'nın sonsuz nimetleri ve destekleri buradadır. Her Ahmedi ve her Ahmedi daha da imanında daha da güçlü olmalıdır. Durum böyle olmalıdır. Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde hayret verici bir şeydir. Allah Teala gerçeği parlatmak ve yenilemek için bizim desteğimizi sağlamak için bunu öylesine vurgulamaktadır ki bu insanlar gözlerini açmamaktadır. Allah Teala'nın lütfuyla muhaleflerin karşılığına rağmen Allah Teala destekler. Muhalif bana mektup yazarak birçok kişiler muhaliflik yapmaktadırlar. Biz bunların cevabını verememekteyiz. Buna rağmen her şeyde siz başarılı olmaktasınız. Bu soruyu biz anlayamıyoruz. Bizler muhaliflik göstermekteyiz. Fakat siz başarılara ulaşmaktasınız. Aynı soru bugün bu insanların sorusudur. Fakat Allah Teala'nın desteği ve yardımı Allah Teala'nın vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e verdiği sözlerdir. Belli ulemaların kendi fikirlerinde, akıllarında bir takım düşünceler vardır. Onlar nuru arayacaklarına karanlığı ararlar. Allah Teala'nın gazabına uğramaktadırlar ama onu anlamamaktadırlar. Bu doğal felaketler, Müslümanları öldürmek ve onların kötü durumları ile ilgili olarak hiç düşünmemektedirler. Bize ne oluyor? Niçin bunlar oluyor? Acaba biz İslam'ın talimatlarına uymakta mıyız? Veya Allah Teala'nın nimetlerine ulaşmakta mıyız? Diye düşünmemektedirler. Bunları yapmakla. Bizler bütün dünyayı kendimize çekmekteyiz. Yoksa biz onları kendimize mi çekmekteyiz? Yoksa onları bizden kaçırmakta mıyız? Sözde ulemalar, liderler pençelerinden kurtulursa belki Müslümanlar aynı Müslümanların güzel talimatlarına uyarlar ve bu güzel talimatları yayarlar. Onun için bu imamı kabul etmeleri gerekir. Belli Ahmediler şehit edildiler. Bunun sonucu onların tatmini ne oldu? Onlar ne kazandılar? Neyi kazandılar? Onları öldürmekle, şehit etmekle. Eğer her gün değilse ama yüzlerce insan ölmektedirler. Pakistan'da karışıklıklar vardır. Her yere bakıldığınızda karışıklık vardır. Allah Teala bizlere kendi sorumluluklarımızı en iyi şekilde tamamen yerine getirmemizi nasip etsin. Bugün de bir şehidin cenazesini kılacağım. Nirpur hasta şehit edildi. 2 diğer cenaze de vardır. Burada şimdi bu cenazenin bir tanesi, diğer ise Doktor Rubina Kerim
sahibi Dr. Abdülmünim Cuncuva İrlanda'da 27 Eylül'de vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Muhammed Kerim Kureyşi Şahir Ravalpindi'den onun kızıydı. Hafız Muhfaz Emin sahip Vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesinin torunuydu. 2000 yılında Lajna İrlanda'da genel sekreterdi. 2009 yılında Naib Sadr'dı Doğu bölgesinde. Lajna için çalışmaktaydı. Ve Cuma'nın hazırlıklarında merkezde, camide, orada camide olmadığında kendi evinde kılınırdı ve son derece misafirlikte çok iyiydi ve bütün fakirlere bakardı, misafirperverdi, hizmet ederdi ve daima iyi davranışı vardı, nazik idi ve dua ile doluydu. Mali fedakarlıklarda çok aktifti. Belli bir zamanda iyi değildi ve kanser idi. Fakat büyük bir sabırla ve zamanını hiçbir zaman herhangi bir şikayette bulunmadı. Ve benimle karşılaştı geçenlerde ve küçük çocukları da vardı. Arkasında küçük çocuklarını bıraktı. Benim çocuklarım bu atmosferden bozulmasın diyordu. Allah-u Teala onları korusun, çocuklarını korusun Allah-u Teala. O caminin açılışına katılamadı ve cumartesi günü vefat etti. Yine söylediğim gibi kocasının yanında 2 oğlunu bıraktı. Her ikisi de vakvinudur. Bu şehitten bahsettiğim kişi, şehit olan kişi Mukarrem Mübeşşir Ahmet Kevser Muhammed Celal sahip Satellite Mir Pursap Satellite Town'un Mir Purhas şehit edildi 22 Eylül'de. Homeopati kliniğinde çalışıyordu. 2 bilinmeyen kişi ona ateş etti ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun, orada şehit oldu. Detaylara göre Doktor Mübeşşir Bey klinikte çalışıyordu. Her zamanki gibi hastalara bakıyordu. Hanımların tarafından erkeklerin tarafına geldiğinde daha sandalyesine oturmadan 2 kişi motosikletle geldi, kliniğe girdi ve ateş atmaya başladı. 7-8 mermi onun başına ve göğsüne geldi ve bunun sonucu şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ailesi Deragazi Han 1954'te Neyaşagar'a geldi. Ailesi Ahmediyet ailesine babası vasıtasıyla 1954 yılında biat edildi. 3. Halife Hazretlerinin önünde. O Ahmedi olunca evinden atıldı ve Gulam Resul Muhammedabad'da onu korumacılık verdi ve kızını da ona verdi ve ondan sonra başka bir işe başladı. 1974 yılında orada bir bina ateşe verildi. Babası da çok zorluklardan geçti. 1965'te doğdu. Mahmudabad'da eğitimini yaptı. Cemaatin binası vardı. Karachi'ye gitti, eğitim gördü. Ondan sonra dispanser kursu aldı. Evlilikten sonra 1995 yılında Mirpur Has'a geldi. Bir müddet sonra kliniğini açtı. Allah-u Teala
birçok kişiyi birçok kişiyi tedavi etti. Homeopatik doktor olarak çok saygı gösterdiler ona ve birçok kişiyi tedavi etti. Birçok kişi onun Ahmedi olduğunu biliyordu ama hiç kimse ona karşı gelmedi. Kliniğinin yanında bir Ahmedi olmayan cami vardı. İmam hiçbir zaman kötülük yapmadı. Doktor beyle çok iyi ilişkileri vardı. Bazı mollalar bu terbiyesizliği yaptılar. Allah Teala onlara hidayet versin. O cemaatte sekreteri mubayin idi. Hizmet etmekteydi. Bunun dışında farklı organizasyonlarda ve cemaatte çalışmaktaydı. Doktor Abdurrahman Sıddıki döneminde memurluğu idaresinde o yeni cemaate gelenlerin yemeklerini hazırlar, onların birçok hizmetler yaptı. Keşmir'de zelzele olduğunda Keşmir'e gitmişti. İnsanlara hizmet ederdi. Çok diğerlerinin, bütün insanların yiyeceklerine bakardı ve son derece sade bir kişiydi. Son derece itaatkar bir kişiydi. Hilafete bağlıydı. Devamlı olarak namaz kılar, nafile namaz kılar ve daima yumuşak konuşurdu. Yumuşak tarzda konuşurdu. İyi ahlaki değerlere sahipti ve son derece büyük bir şahsiyete sahipti. 47 yaşındaydı ve musiydi. Sekreteri mal ve vesiyet sekreteri Doktor Bey çandaları ödemekte daima öder ve ödemesi daima fazla olur ve zamanında öderdi. Kendi çocuklarının eğitimini çok isterdi. Çocukları tıp kolejinde ve çocukları, oğulları da eğitimde. Bu kişi selavat getirdiğinde pan çiğnerdi fakat bu onu durdurdu. Bir oğullarından birisi rüyasında babası doktor başka bir şehit doktorla, bu şehidin annesi çok yüksek bir makamda durduğunu gördü rüyasında bu doktor beyin. Arkasında bir hanım, iki kız ve bir kişi Karachi'de, o kızlardan birisi Karachi'de evlendi. Diğeri kolej öğrencisi. İki oğlu 18 yaşında. Üniversiteye giriş sınavı hazırlanmakta. Diğeri ise 15 yaşında. Allah Teala bu şehitin makamını yükselsin. Annesi ve babasına ve çocuklarına Allah Teala çocuklarına korusun ve bütün arzusu çocuklarıyla ilgili olarak bütün bu arzularını yerine getirsin. Amin. Onunla ilgili olarak Atahul Vahid Bajpa Bey Rabbah'ta öğretmen. Ben Mirpur hastanım. Evimiz onun evine çok yakındır. Ben onu çok yakından görmekteyim. Çok iyi davranışlı bir kişi dedi ve daima insanlarla tebessüm ederek konuşurdu ve konuşması çok çekiciydi ve daima bütün toplantıyı canlı hale getirirdi. Bütün misyonerlere saygı gösterir ve yaz ayında ne zaman oraya gidersem Mirpur'a onu camide görürdüm ve vakfizindeki olarak o çok büyük bir saygı ile beni karşılardı.
Onlar benim yaşımdan daha büyük olmasına rağmen, ben ondan büyük olmama rağmen bana gösterdiği saygıdan dolayı çok mütevazilik gösterdim. Daima tebessüm ederdi. O öldürüldüğünde hayret ettiler. Niçin bu insanlığa hizmet eden kişi niçin öldürüldü? Onun şehit olması durumunda bunu duydular, bunu hissettiler. Çocuklar son derece güçlü ve belki de onlar kendi kontrolünü kaybedecektir diye düşünüyordum. Hiç duygulanmadan şimdi Mirpur hasta 2 şehit vardır. Daha önceki sadır şehit olduğunda Ahmedi olmayanlar bile, hanımlar bile geldiler. Başsağlığı dilemek için kliniğinin olduğu bölgeye. Biz burada doktor beyden ilaç alırdık. Bir keresinde bir fakir kişi tedavi için gelmişti. Ona ilaç verdi ve belli şeyler ona verdi. Peki dedi hanım, onun stili öylesine güzeldi ki bunu anladı hemen doktor fakir. Bu bütün tedavisinin yanında o fakir insana para verdi, kadına. Siz tedavinizi tamamlayın bu parayla ve sıhhatinize dikkat edin dedi. Bu hanım, yaşlı hanım, fakir olan hanım, bu çeşit insanlar, bu Ahmedi olmayan insanlar böyle insanları seçip öldürürler işte. Bu düşmanların düşünceleri barbarca davranışlarla bizim dinimizi zayıflatacaklar diye düşünmektedir. Allah-u Teala'nın izniyle biz öylesine mektup aldım ki hiç bizim imanımız daha da güçlendi. Bizimle ilgili olarak düşünmeyin. Allah-u Teala bir şehidin yerine yüzlerce daha fazla çalışan kişileri bize verecektir. Dua edelim ki Allah-u Teala bütün Ahmedileri Pakistan'da koruması altında tutsun inşallah. Onun erkek kardeşi yazıyor. Çok akıllıca aile meseleleri hallederdi. Bütün aile üyeleri ona danışırdı ve kardeşlerine bakardı, kız kardeşlerine bakardı ve mali problemleri olduğunda kız kardeşlerinin o kocası kız kardeşinin kocası hapse düşünce o kız kardeşine ve çocuklarına baktı. 3. cenaze Zafer El-Hacif Latif sahibi El-Hac Celalettin Latif sahibin Sadır Cemaat USA, onun hanımı. O uzun zamandan beri iyi değildi. Öğlen namazına hazırlanıyordu ve vefat etti. İnnalillahi ve innalillahi raciun. Naima 1934'te Hristiyan bir ailede doğdu. West Virginia'da eğitimini gördü. Medical Üniversitede tıp bölümünde hizmet etti. Savaş esnasında yaralananlara göz kulak oldu. Kanunlara çok uyardı. Çok barış dolu bir insandı. 1994'te Ahmediyeti kabul etti. Kendi kendine çalışarak imanını arttırdı. Bilgi edindi. 1994 yılında Halife Rabi'yi görmeye geldi. Siz Ahmedi doğmuş gibi görünüyorsunuz. Naime Hanım hiçbir şekilde cuma namazını kaçırmazdı. Cemaat programlarına katılırdı. Ramazan'da oruç tutardı. Hiçbir zaman kaçırmazdı. İslamiyet'in talimatlarına devamlı uyar ve her hafta oruç tutardı ve itikaf ederdi. İnsancıl çalışmalarda hizmet ederdi. Zayıf insanlar eğer camiye gelemeyen olursa onlara arabalarını alırdı.
Amerikan cemaatiyle birlikte hacca gitti. Çocuklarını Cuma'ya getirdi ve çocukları da alırdı. Kur'an-ı Kerim'i devamlı okurdu ve aynı alışkanları da çocuklarına yapardı. Akşam namazlarını beraberce kıldırırdı. Etraftaki çocuklar da gelirdi. Mali fedakarlıkları yapardı. Ne zaman kocasından bir hediye alsa bu parayı verirdi. Bana bunu cami fonuna yatırırım derdi. Onun için bana vereceğine siz benim adıma camiye onu öde derdi. Böyle fedakar hanımlar cemaate verildi Allah Teala tarafından. O son derece dedikodudan hoşlanmazdı. Nefret ederdi. Bir kişi ben ölü kişinin etini yemek istemiyorum derdi. Keşke bu alışkanlık sadece hanımlarda değil erkeklerde de olsa bu bütün problemleri cemaatimizde giderir. O tamamen hilafetin sevgisinde yok olmuştu. Hilafete itaati birinci sırada gelmekteydi. Üçüncü halifeyi dinledikten sonra tesettür etmeye başladı ve bu ilk önce tesettür yapan kişiydi ve Vakf-ı Cedid'in ve diğer ofislerin hizmetinde de bulunmuştu. Allah Teala'nın lütfuyla Musi idi. Celalettin Latif sahip, onun kocası, arkada oğulları ve kızlarını buldu. Hepsi cemaatte çalışmaktadırlar. Ve bütün aile cemaatte de çalışmaktadır. Celal Bey'in ve kendi çocukları da cemaatte çalışmaktadır. Kızları zannedersem çok her yıl calsaya gelmektedirler. Allah-u Teala bu hanımın makamını yücelsin ve ona saygı, sevgi göstersin ve arkada bıraktıklarına onlara sabır versin. जनाजा क्योंकि हाजिर भी है इसलिए नमाज जुमा के बाद मैं बाहर जाकर नमाज जनाजा पढ़ाऊंगा. अब आप यहीं मस्जिद में सफ़े दुरुस्त करके नमाज पढ़ें. अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.